Зынаргъ телекӕсджытӕн паддзахадон телеканалы эфир информацион рӕгъд абон студийы Часиаты Алинӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Азы хатдзӕгтӕ. Цхинвал ӕмӕ Ленингоры районты администрациты сӕргълӕуджытӕн уагъд ӕрцыд пресс-конференцитӕ. Конкурс амонд ис сывӕллӕтты ахӕм номимӕ уагъд цӕуы бирӕсывӕллонджын бинонтӕн. Ӕмбӕлттӕ. Паддзахадон драмон театры артисттӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты ӕвдисынц спектакльтӕ. Мыхуыр ӕмӕ информацийы паддзахадон комитеты хъӕппӕрисӕй ӕххӕст цӕуы гом хицауады проект. Уый фӕлгӕтты хицауады уӕнгтӕ ӕппӕт министрӕдты ӕмӕ ведомствӕты къухдариуӕггӕнджытӕ графикмӕ гӕсгӕ хайад исынц пресс-конференцитӕ. Ацы хатт та пресс-конференцийы уазӕг уыд Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Мамытаты Вахтанг. Бӕстондӕрӕй науӕдзхӕссӕг Биазырты Стеллайы бацӕттӕгонд ӕрмӕджы. 2011 азы Цхинвалы районы ӕрцыд бирӕ ивындзинӕдтӕ, стыр куыст баконд ӕрцыд фӕндӕгтӕ ӕмӕ социалон нысаниуӕджы объектты арӕзтадыл. Иуыл сӕйрагдӕр та скъуыддзаг ӕрцыд нуазыны доны проблемӕ. Банысан кодта йӕ пресс-конференцийы рӕстӕджы Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Мамытаты Вахтанг. Дон сарӕзтам, водопроводный линиятӕ сарӕзтам, скважинӕтӕ сарӕзтам бирӕ хъӕуты 8 километры дӕргъӕнӕн. Хъӕутӕ сты Къусритыцы сарӕзтам капитально, Тбетыцы нӕ бодзӕбӕхтӕ кодтам. 2011 азы Цхинвалы районы администрацийы тыхтӕй цалцӕггонд ӕрцыдысты 14 километр фӕндӕгтӕ. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сӕйраджыдӕр цыдысты Тъбет, Сатихъар, Наниаури, Къостайыхъӕу, Гудзабар ӕмӕ ӕндӕр хъӕуты. Вишка кӕмители Вишка, уый дӕр Цхинвальский районы махӕй ид кӕнӕм, содержани фӕндӕгтӕ мах ид кӕнӕм, иу километры расстоянии, уый дӕр ныххафтам, ме сарӕзтам. Цхинвалы районы Громы хъӕуы фыццаг хатт асфальтгонд ӕрцыд хъӕуы мидӕг фӕндаг, уымӕй уӕлдай ма хъӕумӕ рауагътой нуазыны дон дӕр. Водопроводный линия 800 метры дӕргъӕн раивтой иуылдӕр. Ми асфальттӕ ныккодтой Громы хъӕуы хсӕн. Уый у инвестпрограммӕ. Нӕ президентмӕ нӕ хицауады фӕрцы ӕрцыдысты хъуыддӕгтӕ. Ацы аз ма скъуыддзаг ӕрцыд Гудзабары хъӕуы цӕрджыты проблемӕ. Ныронг хъӕуы нӕ уыд канализаци. Цӕрджытӕ пайда кодтой скъахгӕ уӕрмытӕй. Ныр ацы проблемӕ иуварс ӕрцыд Цхинвалы районы администрацийы тыхтӕй. Гудзабары канализацийӕ никуы уыди. Аци канализациятӕ сарӕзтам, сӕдӕ дӕр цы сарӕзтам, фӕндаг дӕр цы сарӕзтам дзӕбӕх. Махӕн асфальт кӕнын нӕ бон нӕ, фӕлӕ асфальт иунцӕй кодтам, махӕн хъуыддӕгтӕ сарӕзтам Гудзабарӕн иуылдӕр. Ацтӕккӕ ЖКХ кусы ног хъӕуы, уым дӕр аразӕм канализацийӕ. Мӕн ацкъуыри фӕуыдзысты. Куыстмӕ цӕуы Цхинвалы районы хъӕуты уӕнгтыл рухсытӕ бакӕныныл дӕр Мамытаты Вахтангы ныхӕстӕм гӕсгӕ ныронг цалдӕр хъӕуы раивтой электрон цӕджындзтӕ. Ацы куыст адарддӕр кӕндзысты 2002 азы дӕр. Гуырдзыстон агрессийы рӕстӕджы тынг бахъыгдард Цхинвалы районы бирӕ хъӕутӕ. Мамытаты Вахтангы ныхӕстӕм гӕсгӕ 2002 азы адарддӕр кӕндзысты хӕдзӕртты арӕзтад дӕр. 2011 азы куыстӕн хатдзӕгтӕ аразгӕ Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, районы уавӕр иумиаг сисгӕйӕ у ӕвӕрццаг. Бирӕтӕ фӕстӕмӕ здӕхынц сӕ райгуырӕн хъӕутӕм, кусынц сӕ зӕххытӕ ӕмӕ уый та у ӕхсызгон хъуыддаг. Районы цы проблемӕтӕ ис, уыдон та скъуыддзаг цӕудзысты 2002 азы, банысан кодта Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Мамытаты Вахтанг. Базарты Стелла, Гуызӕттаты Сӕрмӕт, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Мыхуыр ӕмӕ информацийы паддзахадон комитеты ма уагъд ӕрцыд ноджыдӕр иу пресс-конференци. Журналистты фарстытӕн дзуаппытӕ лӕвӕрдта Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Мамытаты Геннадий. Пресс-конференцийы рӕстӕджы цы фарстытӕ лӕвӕрд цыд, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕртӕй иу уыд Ленингоры районы паддзахадон арӕны фӕдыл. Цалдӕр мӕйы размӕ Гуырдзыстоны провокацион архайдтыты фӕстиуӕгӕн Ленингоры район ӕмӕ Знауыры районы Уисты хъӕуы ӕхгӕд ӕрцыдысты паддзахадон арӕнтӕ. Есть категория людей, которые не имеют ни грузинского, ни российского гражданства, соответственно, они не получают пенсии. У нас, ни в Российской Федерации. Для них наше государство сделало постановление там, Совета Безопасности, что в 2 месяца один раз эти пенсионеры будут переходить туда, в Грузию, получать там свои пенсии и возвращаться обратно. И для тех жителей Ксанского ущелья Ленингорского района, как говорят, Ленингорской зоны, Которые нуждаются в экстренной медицинской помощи или же высокотехнологичной помощи, которая не оказывается у нас. Мамытаты Витали банысан кодта, зӕгъгӕ, цӕмӕй район размӕ цӕуа, уый тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕппӕт тыхтӕ дӕр хъӕууон хӕдзарад сӕндидзын кӕнынмӕ раттын. Ну, на будущий год начнем хотя бы с чего-то. Мы запланировали силами, допустим, отдела сельского хозяйства при администрации Оленегорского района посадить 2 гектара овощных культур. Начнем с этого. Пахотных земель у нас 1200 гектаров. На них растет пшеница яровая, ячмень яровой и малая доля кукурузы. Ацы аз дарддӕр дӕр арӕзт цыдысты социалон нысаниуӕджы объекттӕ. Цъинагары хъӕуы сарӕзтой спортивон зал, къорд хъӕуы сцалцӕг кодтой фельдшерон-акушерон пункттӕ. Строительство находится на стадии фундаментальных работ. Мы завершили кровельные работы, штукатурные работы, фасадные работы. Ноджыдӕр ма арӕзт ӕрцыд фистӕгӕй цӕуӕн хид Куртайы хъӕумӕ. Ацы хиды арӕзтадмӕ цӕрджытӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты 9 азы дӕргъы. Районы администрацийы къухдариуӕгад фӕнд кӕны 2008 азӕй фӕстӕмӕ цӕрджытӕ кӕм нӕй, уыцы фатертӕ байуарын дӕр. Многие квартиры, которые были оставлены в 2008 году части грузинским населением, они пустуют до сих пор. То есть эти дома являются государственными, они состоят на балансе администрации Оленегорского района. И потихоньку-потихоньку мы их уже начнем открывать. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазыл дзургӕйӕ банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, районы нӕй хосты ӕмӕ медперсоналы хъуагдзинад ӕххӕсты ифтонгадӕй дӕр. Уымӕй уӕлдай ма сын ныфс бавӕрдтой, ӕввахс рӕстӕджы сӕм УЗИст кӕй арвитдзысты, уымӕй дӕр. В Оленегорском районе работает 16 врачей, один педиатр и средний медперсонал это 65 человек. У нас есть в Центральной районной больнице, это рентгенаппарат, УЗИ, ЭКГ, не функционирует лаборатория. Мамытаты Витали ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, фидӕнмӕ адарддӕр кӕндзысты фӕндӕгты цалцӕг кӕныны, дон уадзыны ӕмӕ уынгтыл рухсытӕ аразыны куыстытӕ. Базырты Стелла, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд Абон. Бирӕсывӕллонджын бинонтӕн уагъд цӕуы конкурс ахӕм номимӕ «Амонд ис сывӕллӕтты». Проектмӕ куырдиӕттӕ лӕвӕрд цӕудзысты дӕсӕм декабрӕй дыууын ӕвдӕм декабрмӕ. Конкурсы организатортӕ чи сты, стӕй йӕ сӕйраг нысан цы у ӕмӕ конкурс куыд уагъд цӕудзӕн, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Президент Бибылты Анатолийы ӕххуысӕй реализацигонд ӕрцӕудзӕн бирӕсывӕллонджын бинонтӕн социалон проект ахӕм номимӕ «Амонд сывӕллӕтты». Проект уагъд цӕуы президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Козаты Гульнарайы хъӕппӕрисӕй. Куырдиӕттӕ исын райдыдтой абонӕй. Проекты сӕйраг нысан у бирӕсывӕллонджын бинонты фарс балӕууын. Конкурсы хайад райсынӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, цӕмӕй бинонты 4 сывӕллонӕй къаддӕр ма уа. Хайад райсын дзы кӕй фӕнды, уыдон хъуамӕ бавдисой радзырд сӕ бинонты тыххӕй. Сӕрмагондӕй дзы хъуамӕ бинонтӕй алкӕй тыххӕй дӕр уа фыст ӕмӕ сӕ царды уавӕрты фӕдыл дӕр. Необходимо рассказать историю создания семьи, охарактеризовать всех членов семьи. Далее идет графа «Дом, в котором мы живем», то есть надо рассказать о своем доме, подробно его описать. Затем идут достижения нашей семьи. Далее, что печалит семью, в чем счастье семьи, рассказать о самом лучшем дне в жизни семьи. Бавдисгӕ куыстытӕм ӕркӕсдзысты жюрийы уӕнгтӕ ӕмӕ хатдзӕгтӕ саразгӕйӕ рахицӕн кӕндзысты хицӕн номинацитӕ. Рассказы должны быть представлены в отпечатанном или в рукописном виде не менее чем на шести страницах. По итогам представленной информации будут выделены следующие номинации. Это «Семья года», «Папа года», «Мама года» и «Ребенок года». Все номинанты получат ценные подарки и призы. Подарки ждут также и всех участников проекта. Номинаци «Азы бинонтӕ-йы уӕлахиздзауӕн лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн 5000 сомы. Номинацитӕ «Хуыздӕр фыд ӕмӕ хуыздӕр мады» уӕлахиздзаутӕн та лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн фӕйнӕ 2000 сомы. Азы сывӕллоны уӕлахиздзау чи суа, уымӕн та 10 000 сомы. Конкурсы хайад райсыны фӕдыл куырдиӕттӕ ист цӕудзысты 27 декабрмӕ. Проектӕн хатдзӕгтӕ арӕзт ӕрцӕудзысты ногазон улӕфтыты фӕстӕ. Тедеты Роза, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон. 84 аздзыдӕй йӕ цард йӕхицӕн Мӕскуыйы раздӕры мэр Юрий Лужков. Уый амард Мюнхены рынчындӕттӕй сӕ иуы йӕ зӕрдӕйыл операцийы рӕстӕджы. Юрий Лужков райгуырд 1936 азы 15 сентябры Мӕскуыйы. 1992 азы июны мӕйы Лужков ссис Мӕскуыйы мэр. Уый фӕстӕ ма ацы бынатмӕ ӕвзӕрст ӕрцыд цалдӕр хатты: 1996, 1999 ӕмӕ 2001 азты. 2007 азы июны мӕй та Владимир Путины бавдыстмӕ гӕсгӕ Мӕскуыйы горӕты Думӕйы депутаттӕ Юрий Лужковы ногӕй 4 азмӕ равзӕрстой Мӕскуыйы мэрӕй. 2010 азы сентябры мӕйы кӕрон Дмитрий Медведев йӕ къух бафыста барамындыл Юрий Лужковы Мӕскуыйы мэрӕй ссӕрибар кӕныныл фӕдыл. 2008 азы хӕсты фӕстӕ Юрий Лужков стыр ӕххуыс бакодта Хуссар Ирыстонӕн. 2008 азы октябры мӕйы уый фыццаг дур ӕрывӕрдта Мӕскуыйаг микрорайоны арӕзтады бындурӕн. Йӕ ном хӕссы горӕт Цхинвалы рӕсугъддӕр уынгтӕй сӕ иу, раздӕры Тбилисы уынг. Президент Бибылты Анатолий мӕсӕлӕй тел арвыста Мӕскуыйы мэр Сергей Собянины номыл Мӕскуыйы раздӕры мэр Юрий Лужковы амӕлӕты фӕдыл. Цитатӕ. Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕй алкӕй зӕрдӕйы дӕр Юрий Михаилы фырт баззайдзӕн ахӕм адӕймагӕй, кӕцы стыр хайбавӕрд бахаста нӕ республикӕйы сӕндидзын кӕныны хъуыддагмӕ. Хъыгзӕрдӕйӕ мӕсӕлӕй кӕнын Юрий Михаилы фырт бинонтӕн, хиуӕттӕн ӕмӕ ӕввахс адӕмӕн. Цитатӕйы кӕрон. Ныр та ӕндӕр темӕтӕм. Горӕты ӕртыккӕгӕм астӕуккаг скъола ӕмӕ дыккӕгӕм музыкалон скъолайы бӕстыхӕйттӕ нымад ӕрцыдысты аварионтыл. Ӕртыккӕгӕм скъолайы бынаты арӕзт ӕрцӕудзӕн ног нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтта, ахӕм ахуырадон бӕстыхай. Дыккӕгӕм музыкалон скъола та хъуамӕ цалцӕггонд ӕрцӕуа капиталонӕй. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвира. Цхинвалы ӕртыккӕгӕм скъолайы бӕстыхайы арӕзтад хаст ӕрцыд 2021 азты инвестицион программӕмӕ. Арӕзтад архитектурӕ ӕмӕ цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады министр Зӕгъойты Эдуарды ныхӕстӕм гӕсгӕ скъолайы зӕронд бӕстыхай ахафдзысты ӕмӕ йӕ бынаты сараздзысты ног нырыккон бӕстыхай. Ног скъола арӕзт ӕрцӕудзӕн 200 ахуыргӕнинагӕн ӕмӕ дзуапп дӕтдзӕн ахуыры процессы ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн. Министр банысан кодта, зӕгъгӕ, стыр хъусдард здӕхт ӕрцӕудзӕн бӕстыхайы ӕддаг хуызмӕ. Тоже постараемся какой-то придать такой облик. По рекомендации наших руководителей тоже, да, там вот рядом есть фасад университета, и чтобы это как-то не диссонировало с ним, а ну, вот так надо постараться. Ну, кроме работы Министерства строительства, это, наверное, должна быть, я так думаю, комплексная работа, в том числе и с городской администрацией. Ӕртыккаг скъола у республикӕйы рагондӕр ахуырадон уагдӕттӕй сӕ иу. Уый арӕзт ӕрцыд ацӕугӕ ӕнусы ӕртынӕм азы. Ӕмӕ йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ иунӕг хатт дӕр капиталонӕй цалцӕг никуы рцыд. Уӕрӕсейаг къамисы хъуыдымӕ гӕсгӕ бӕстыхайӕн йӕ 80% нымад ӕрцыд аварионыл. Аз ӕмӕ ӕрдӕджы размӕ ӕртыккӕгӕм скъолайы ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгты ракодтой 12-ӕм скъолайы бӕстыхаймӕ. Ахуыргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕндӕр бынатмӕ кӕй ацыдысты, уый тынг нӕ бандӕвта ахуыры процессыл. Фӕивта ӕрмӕстдӕр иу хъуыддаг: уӕлӕмхас ахуыртӕ уадзын сӕ бахъуыд урокты хӕдразмӕ. Ӕртыккӕгӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕн та уроктӕ райдайынц 14 сахат ӕмӕ 15 минутыл. Скъолайы ис 80 ахуыргӕнинаджы, 70 сывӕллоны та рӕстӕгмӕ ахуыр кӕнынц ӕндӕр ахуырадон уагдӕтты. Мы работаем со второй смены. И это, естественно, доставляет трудности, потому что дети не успевают в полной мере заниматься, так как приходят домой уже поздно. И большая часть детей, основной костяк от нас ушел, потому что вторая смена их, естественно, уже не устраивала их и родителей, потому что те, которые поступают, они ходят на дополнительное, дополнительно берут уроки у других учителей. И вот они, когда уходили, они уходили с тем условием, что когда мы будем возвращаться в нашу школу, они обязательно обратно придут. Коллектив 12-й школы нас принял очень тепло. Аварионыл нымад ӕрцыд Битеты Павелы номыл дыккӕгӕм музыкалон скъолайы бӕстыхай дӕр. Ӕрӕдзыджы ӕркалд дыккаг уӕладзыджы цар. Бӕстыхай арӕзт ӕрцыд ацӕугӕ ӕнусы ӕмбисы ӕмӕ бахъыгдард 20 азы хӕсты рӕстӕджы дӕр. Бӕстыхайы эксперттӕ аварионыл куы банымадтой, уӕдӕй фӕстӕмӕ дзы ахуыры процесс нал цӕуы. Президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ арӕзтады министрад ӕмӕ горӕты администраци сарӕзтой сметӕ бӕстыхай капиталонӕй сцалцӕг кӕныны тыххӕй. Осмотрели еще раз помещение и пришли к выводу и решили, что, значит, поручили компетентным строительным организациям составить смету строительных работ. Вот. И я думаю, что после этого там будет произведен капитальный ремонт. Я так думаю, что все-таки это оптимальное решение, потому как, наверное, это произойдет быстрее, чем оно будет быстрее введено в строй, вот это здание, тем наши дети, наши ученики второй музыкальной школы, конечно же, более полноценно будут заниматься музыкальным искусством. Дыккӕгӕм музыкалон скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕн уроктӕ уагъд фӕцӕуынц горӕты культурӕйы хӕдзары ӕмӕ музыкалон ахуыргӕнӕндоны. Тыбылты Эльвира, Гасситы Арсен, информацион рауагъд Абон. Ӕрыввахс кӕны ног аз ӕмӕ цӕмӕй бӕрӕгбоныл алчидӕр ӕнӕфыдбылызӕй сымбӕла, уый тыххӕй мидхъуыддӕгты министрады органтӕ уӕлвӕткон уавӕрты министрадимӕ иумӕ уадзынц рейдтӕ. Ӕнӕзакъонӕй пиротехникӕ чи уӕй кӕна, уыдон цӕудзысты иваргонд. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Пиротехникӕ чи уӕй кӕны, уыцы амалиуӕггӕнджытӕ конд цӕудзысты административон бӕрндзинадмӕ. Ацы хъуыддаджы фӕдыл ӕмбӕлон закъон ист ӕрцыд 2010 азы январьмӕ ӕмӕ кусы пиротехникон ӕрмӕджытӕ уӕй кӕнын, сӕ хъахъхъӕнын ӕмӕ уагӕвӕрд чи халы, уыдон ныхмӕ. В этом законе четко и ясно прописано, что на территории Республики Южная Осетия запрещены изготовление и сбыт пиротехнических средств и изделий. В этой связи Министерством внутренних дел издано распоряжение ведомственное, где в этом распоряжении даны четкие указания всем службам городских и районных управлений, УБЭП, криминальной милиции, чтобы они проводили рейдовые мероприятия, проводили профилактическую работу с предпринимателями. Пиротехникӕйӕ тынгдӕр пайда кӕнын райдайынц ног азы хӕдразмӕ, уӕд сӕ райдайынц сусӕгӕй уӕй кӕнын. Амалиуӕггӕнджытӕй бирӕтӕ хъуыды дӕр нӕ кӕнынц, сӕ ӕнӕзакъонон архайдӕй уыдон гӕнӕн ис ӕмӕ базиан кӕной сывӕллоны ӕнӕниздзинадӕн, уымӕй уӕлдай ма тӕссаг сты йӕ цардӕн дӕр. Для сведения всех предпринимателей предупреждаем, что согласно действующему закону и распоряжению Министерства внутренних дел будут нами предприниматься меры административного характера. В этой связи прошу опять-таки всех предпринимателей и граждан нашей республики не предпринимать реализацию пиротехнических изделий, так как они представляют определенную опасность для подрастающего, для детей, для подрастающего поколения, да и в целом. Пиротехникӕ чи уӕй кӕны, уыдонимӕ профилактикон куыст ӕмӕ рейдтӕ уадзын ныридӕгӕн дӕр райдыдтой. Уыдон се ппӕт дӕр фӕдзӕхст ӕрцыдысты нӕ республикӕйы закъонмӕ гӕсгӕ. Цоциты Фатимӕ, Чертхъоты Регинӕ, Коцтаида информацион рауагъд Абон. Ацы аз нӕ республикӕйы хъӕды хӕдзарады управлени нал уӕй кӕндзӕн назбӕлӕстӕ. Управленийы куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ ацы хъуыддаг баст у назбӕлӕсты нымӕц кӕй къаддӕр кӕны, уый. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алюна. Хъӕды хӕдзарады управленийы кусджытӕ ног азмӕ нӕ республикӕйы территорийыл нал уӕй кӕндзысты назбӕлӕстӕ, уымӕн ӕмӕ хихджын бӕлӕсты мыггӕгтӕ сцъус сты. Хъӕды хӕдзарады управленийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Къӕбулты Инал банысан кодта, зӕгъгӕ, азӕй-азмӕ сӕ цӕгъдӕм ӕмӕ хорз уаид, нӕ адӕм пластмассӕй назбӕлӕстӕ ӕлхӕнын куы райдаиккой. Мӕнӕуидӕр фӕнды, цӕмӕй баззайуй сразу иннӕтӕ. Нӕуи туххӕй сӕгътӕ нал кӕнджыстӕм. Олозӕй озмӕ сӕгъдӕм кӕнӕм, сӕттӕ кӕнӕм. Ну, адӕм нӕ бомболын хъӕуы, уый дӕр хъӕуы сӕ къосы нӕуӕг озмӕ алчидӕр иукотӕ. Мӕ курӕг стӕм, цӕмӕй искусственный балхӕной. Хъӕды хӕдзарады управленийы кусджытӕ мидхъуыддӕгты министрады кусджытимӕ иумӕ уадздзысты рейдтӕ дӕр ӕмӕ нӕзакъонӕй хъӕд чи цӕгъда, уыдон иваргонд цӕудзысты. Адӕмӕ курӕг дӕмӕ сӕ хъуыддаг сӕхигъӕдӕй мосӕгмӕ сӕ хъуыддаг мосӕг. Махӕн вжери рейдтӕ иу еугай бӕлосы ивар кӕнгӕ у 6 милӕ. Къӕбулты Инал ма банысан кодта, зӕгъгӕ, цӕгатирыстойнаг амалиуӕггӕнджытӕ нӕ республикӕмӕ ӕрласдзысты назбӕлӕстӕ ӕмӕ сӕ уӕй кӕндзысты дыууынӕм декабрӕй фӕстӕмӕ базарадон объекттӕй сӕ иуы. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Ног аз у лӕвар сабитӕн. Паддзахадон драмон театры артисттӕ республикӕйы сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты уадзынц спектакльтӕ. Фыццаг спектакль уал кӕцы сабидоны хъомылгӕнинӕгтӕн равдыстой, уый фӕдыл у нӕ радон ӕрмӕг. Ногазон акцийы фӕлгӕтты Паддзахадон драмон театр Ахуырады министрадимӕ иумӕ чысыл сценӕмӕкӕсджытӕн бацӕттӕ кодтой театралон мадзал. Мӕйы кӕронмӕ актертӕ зилдзысты нырма уал горӕт Цхинвалы ӕмӕ уый фӕстӕ та республикӕйы районты сабидӕттыл ӕмӕ сывӕллӕттӕн ӕвдисдзысты хъӕлдзӕг спектакльтӕ. Сабидӕтты хъомылгӕнинӕгтӕн цы аргъау бацӕттӕ кодтой, уым архайынц хъӕддаг цӕрӕгойтӕ, тӕрхъус, ӕхсӕрсӕттӕг ӕмӕ рувас. Уыдон амбӕлдысты хъӕды кӕрон ӕмӕ кӕрӕдзийӕн дзурынц хӕлардзинад, иузӕрдиондзинад ӕмӕ хорздзинады фӕдыл. Спектакль хъӕздыг у кафт ӕмӕ музыкалон ном. Сабитӕ цымыдисонӕй кастысты спектакльмӕ, худтысты ӕмӕ дис кодтой алы номырыл дӕр. Сӕ тӕлмӕнты фӕдыл радзырдтой нӕ исӕн къордӕн. Мӕн зӕрдӕ тынг фӕсти сказка, мӕн джесӕн тынг фӕсти мӕ зӕрдӕ тыртына. Уый тыххӕй мӕ гӕпп-гӕпп кодта бӕлӕстыл, мӕ тынг хорз кафтис. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис тӕрхъус. Уый тыххӕй мӕ белый уыди, дзӕбӕх уыди, алцӕмӕй дӕр тарсти. Ууыл сывӕллӕттӕн бацӕттӕгонд мадзӕлттӕ нӕ фӕуд кӕнынц. Мӕйы кӕрон ног азы хӕдразмӕ ӕвзонг сценӕмӕкӕсджытӕн равдисдзысты спектакль «Лев Васька». Йӕ мидис у ахӕм: гӕды Васька сфӕнд кодта ӕппӕт сырдты паддзах Домбай суӕвын. Йӕ сайды фесты бирӕгъ дӕр, рувас дӕр ӕмӕ ӕгӕрыстӕмӕй арс дӕр. Тедеты Роза, Гӕззаты Елена, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ ут 11 декабры боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хур боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6 градусы, ӕхсӕв 3 градус уазал. Дзауы районы хур боныгъӕд бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы 7 градус уазал. Къуайсайы дӕр хур боныгъӕд бонӕй 3 градус хъарм, ӕхсӕвы 4 градус уазал. Ленингоры районы хур боныгъӕд бонӕй 8 градусы хъарм, ӕхсӕвы 2 градус уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр хур боныгъӕд бонӕй 7 градус хъарм ӕмӕ ӕхсӕвы та 4 градус уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.